Ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya 9 rya porogaramu yacu ku gice cya kabiri, aho turi kwiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza. Mu isomo riheruka twari twize ku magambo atangirwa n'inyuguti ya H. Uyu munsi noneho turiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya I. Muri aya magambo harimo ayerekeye places, ari kuvuga ahantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo inside. Dusoma inside. Iri jambo rivuga mo imbere. Ni n'ijambo kandi internal, aho dusoma internal. Imbusane y'iri jambo ni ijambo outside. Dusoma outside. Iri ryo rikavuga hanze. Ni n'ijambo kandi external. Dusoma external. Ijambo twabonye ngo turi kwiga imbusane z'amagambo atangirwa na I. Hari kandi n'ijambo invisible. Dusoma invisible. Iri jambo rivuga ahatagaragara. Imbusane y'iri jambo ni ijambo visible. Dusoma visible. Iri ryo rivuga ahagaragara. Hari kandi n'ijambo idle. Dusoma idle. Iri jambo rivuga udafite cyo gukora. Imbusane y'iri jambo ni ijambo busy. Dusoma busy. Iri ryo rikavuga uhuze. Hari kandi n'amagambo yerekeye people, ari ryo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo intelligent. Dusoma intelligent. Iri jambo rivuga umuhanga. Ni n'ijambo kandi clever. Dusoma clever. Ijambo kandi twanabonye ubwo turi kwiga imbusane z'amagambo atangirwa na C. Imbusane y'iri jambo ni ijambo stupid. Dusoma stupid. Iri jambo rivuga umuswa. Hari kandi n'ijambo ignorance. Dusoma ignorance. Iri jambo rivuga ubujiji. Imbusane y'iri jambo ni ijambo knowledge. Dusoma knowledge. Iri jambo ryo rivuga ubumenyi. Hari kandi n'ijambo independent. Dusoma independent. Iri jambo rivuga uwigenga. Imbusane y'iri jambo ni ijambo dependent. Dusoma dependent. Iri ryo rikavuga ugengwa. Hari kandi n'amagambo yerekeye actions, ari byo kuvuga ibikorwa. Muri aya magambo dusangamo ijambo improve. Dusoma improve. Iri jambo rivuga kwiyongera k'uruhande rwiza. Imbusane y'iri jambo ni ijambo worsen. Dusoma worsen. Iri ryo rivuga kwiyongera k'uruhande rubi. Hari kandi n'ijambo inhale. Dusoma inhale. Iri jambo rivuga kwinjiza umwuka.
imbusane y'iri jambo ni ijambo exhale. Exhale. Dusoma exhale. Exhale. Iri ryo rikavuga gusohora umwuka. Hari kandi n'ijambo intentional. Intentional. Dusoma intentional. Intentional. Iri jambo rivuga igikozwe ku bushake. Imbusane y'iri jambo ni ijambo accidental. Accidental. Dusoma accidental. Accidental. Iri ryo rikavuga ikibaye kubw'impanuka. Ni naha dusoreje isomo ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya I. Mu isomo ritaha noneho tuziga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya J. Mbashimiye ko mwaje. Ni aho gutaha muri indi somo.